tabuk tei bukhuk. Ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Siri sitini o kharchi tero hasteni joto lukurokno ani khani paiphlaiya hamjakma tei chibai yapharo. O mwtai chini kwthalaima tei hamari tubui phaithung. Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni o offer chengwi rijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nokni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sep bo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw o tongnai duita scooty, tei lucky draw o tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrum no sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink. Refresh your feelings. Welcome to ICFAI University. journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Hakotorni montri bokhorok North East ni kaisar hasteno mung rwkha Ashtalakshmi ni mungwi. National Seminar o Infrastructure Development in North Region of India pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Haino hai huijak koktwmani bisingtwi Ambassa bolong bedekni adongrok khungsa malkhungo naitugwi manjakha kwbangma rangmarini bijra card. Hateo aboni hatidor 80,000 hai wnganw hwnwi sakha bolong bedekni khoroksa officer. Patimung Ambassa bwkhaksini 5 mile amchaio. Phasola ICFAI University Tripura ni saktharmung bai Rabindra Shatabarshiki Bhavan ni hall nogo khlaijakha Uran Topper Felicitation and Career Achievers Award Ceremony panda. Manjakha ICFAI University Tripura Vice Chancellor Professor Doctor Biplab Haldar no khobwi tei kubun professor rok. Phasola Mandai Khorang hall nogo kaisa pandani bisingtwi 46 family ni 174 voter chomkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha GS Bipin Debbarma. Phasola Kathalia RD block amchaini lukurok borokni document swnamnani bagwi rwmani tabuk phano manyakho hwnwi khadujak laiwi Kathalia ni simi Sonamura thangmani lama kasulaikha. Chaya lama twi khe phainai kwbangma Bangladeshi rok Sipahijala hangkhorni Talbidal Reserve Forest thaio nokthai swnamwi tongmani koktwma. A patimungno rwgwi Phasola Bishalgarhni SP Bijoy Debbarmani thani deputation yapharlaikha. Tabuk koktwma sukrubwi. Hakotorni montri bokhorok North East ni kaisar hasteno mung rwkha Ashtalakshmi ni mungwi. National Seminar o Infrastructure Development in North Region of India pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Rajakhor Agulini Program Bhavan o chengjakmani salthamni bagwi North East ni Infrastructure Seminar 20 July salmario wngnai Indian Building Congress ni 109 Governing Council meeting. Phasola chengjakmani pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, Indian Building Congress ni achukphang Chinmoy Debnath, achukphangno khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulo pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, North East ni kaisar hasteni mung rwkha hakotorni montri bokhorok Ashtalakshmi ni mungwi. Aro joto thaini development no swkangwi tlangnani bagwi rwjakha naikolmung. Abai kheno Tripura ni infrastructure no rwgwi allocate khlaijakha 7000 crore rang. Abai kheno sajakha hasteo tabuk 923 kimi National Highway tongo. Aboni bisingo 509 kimi double lane o tongo. Agartala o 449 kimi kolok kaisa ring road swnamnani bagwi sajakha Bharatmala project ni bisingtwi. Aboni logi ono sajakha earthquake resistant technology no samungo phwnangwi Rajakhor Aguli o kaisa kwtal multi storage government office. Airports, then highways, power projects, water supply, urban infrastructure, etc., etc. So primarily, all together hold the key to the growth of this northeastern region. In the Northeast Rising Summit 2025 at New Delhi on 23rd May, our Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji, in his speech already have mentioned that Northeast means Ashtalakshmi, because we have eight states. And he earlier also he mentioned that these eight states are very near to his heart and he has named Ashtalakshmi because of the eight states. Under his leadership and Act East policy to make the Northeast at par with other parts or mainlands of the country, maximum attention has been given on infrastructure, road construction and connectivity. Under the visionary leadership of Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji, who is relentlessly working towards the overall development of this region. A very important step has been taken up by the Government of India by creating or setting up a DoNER ministry, as we know, for overall development of this northeastern region. If we talk about connectivity, Northeast Railway Connectivity Project is a multi-phase railway project in northeastern region. We never have thought of before. If we leave Assam, the other states, we never have thought that they should or we should have this railway connectivity. Now, the dream has come into reality. The railway project is considered as strategically important for India by connecting all border states. Very important, because our states are very bordering state, and in this region, and also it is close to the Asian countries. So connectivity is very important. So strategically, this railway connectivity, as our Honorable Prime Minister has thought of, and he did it. Northeastern region is often referred to India as powerhouse due to its massive hydropower and petro and gas potential. The region can play a pivotal role in meeting India's clean energy targets. Tripura and northeastern region mostly. A salthamni seminar o phai manjaknai dalbidal thaini engineer, researchers, professors. Abono karwibo Tripura ni dalbidal department ni lukurokbo phai manjakha. Abo hai kheno North Eastern Region Chief Engineers phai manjaknai hwnwi. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Haino hai huijak koktwmani bisingtwi Ambasa bolong berekni adongrok khungsa malkhungo naitugwi manjakha kwbangma rangmarini bisra card. Hateo aboni hatidor 80,000 hai wnganw hwnwi sakha bolong berekni khoroksa officer. Patimung Ambasa bwkhaksini 5 mile amchaio. Patimungno tei Ambasani khoroksa forest officer sakha borokni thani kaisa huijak koktwma sokpaimani hwnwi. Abo hai koktwma sokpaikha hwnkheno Ambasa bolong berekni officer rok naising sogwi tongmani. Aboni yagulono khungsa malkhungo chwla mwtwi khe segun buphangni malkhungno nugwi mankha hwnwi. Abo hai jorao no a malkhungo naitugwi manjakha 80,000 rangmarini bisra card. Phiyaba patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. Patimungno twino tabuk chaitugwi naitugmungo ongkhorjak Ambasa forest officer rok. গোপন খবরের ভিত্তিতে আমরা সকালবেলা 8টার সময় খবর পাই যে এখানে কিছু চোরাকারবারিরা লক কাটতে সেটা মানে আগরতলার উদ্দেশ্যে নিয়ে যাইব। তো এই উদ্দেশ্যে আমরা এখানে আওয়ার পরে পাই মালগুলা এবং অ্যাপ্রক্স এখানে যে মাল আছে মিনিমাম 3-4 কাম মাল আছে। কোয়ান্টিটিটা আমরা হিসাব করবো, 3 কামের উপরে আছে মাল। রেট কত হইতে পারে? অ্যাপ্রক্স ভ্যালু 70-80 হাজার টাকার মাল আছে। এটা কোন জায়গা থেকে রিকভারি করছেন? এটা ওখানে 5 mile area, Ambassa Gandacherra রোডে 5 মাইল এরিয়া। এই যে উদ্ধার করছেন এই কাঠগুলি, এটি কি ধরনের গাছ ছিল? এটি সেগুন কাঠ, সবগুলা সেগুনই। আচ্ছা, এই পর্যন্ত এই যে বিগত কয়েক কোনে আজকে লাস্ট গত দেড় মাসে আমরা total Ambassa forest sub division সাতটা ইলিগেল গাড়ি সিজ করছি, যার মধ্যে অ্যাপ্রক্স ভ্যালু 2 থেকে 2.5 কোটি টাকার উপরে হইব। সাতটা গাড়ি, কাঠ সহ, round timber, sown timber, file সব মিলে 2.5-3 কোটির কাছাকাছি হইব। এর মধ্যে আছে কি কোনো কাউকে আটক করতে পারছেন? না, আমরা কাউকে আটক করতে পাইনি। এখানে আমরা তো সকালবেলা খবর পাই আইছি, তো আইসা কেউ এখানে পাইছি না, আমরা আটক করতে পারছি না। Abono karwibo teibo saka talsa romwi dalbidal amchai raid khlaiwi kaisni chaya lama twi khe tubujagwi tongmani bijra katromkha hwnwi. Aboni hatio hatidor 2.5 crore rok wngnai hwnwi. Abo hai kheno phainai salobo patimungo kwrwngjak tongnairokno romnani bagwi saktharmung naharjaknai hwnwi. Phaini simi Biplomni kokthum chini khorang. Phasalo ICFAI University Tripura ni saktharmung bai Rabindra Shatabarshiki Bhavan ni hall nogo khlaijakha Urantopar Felicitation and Career Achievers Award Ceremony panda. Manjakha ICFAI University Tripura Vice Chancellor Professor Doctor Biplab Haldar no khobwi tei kubun professor rok. Pandani puila bwkhakno jati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai narwai rok. Aboni yagulono chengjakha salni panda. Asalo TBSE tei CBSE class 12 board amjokmungo first division manwi pass khlainai student rokno borom tei sokai yapharjakha. Abo hai kheno pandao kok sanani thangwi ICFAI University Tripura Vice Chancellor Professor Doctor Biplab Haldar rwngsrwngnairok teibo kaham khe rwngsrwngwi swkangwi thangnani nangnai hwnwi. Tamoni hwnkhe education ni bisingtwi joto samung khlai mano hwnwi. Commitment towards developing the human resource in the state of Tripura. And here with this program, we are finding the future generations who are here, who has done very well in the recently completed 10+2 exams, to felicitate you, or congratulate you, and to encourage you that you keep doing good work in your studies. At the same time, we also would like to convey the message that education is very important. Skill is also very important, but it is also very important to build good character, good health, good mind. It is very important. And to become a, ultimately to become a good citizen of the country, to contribute for development of the family first, neighbor, state and the country and the whole world. So this is the way we are trying to contribute in state of Tripura. As you know, our university is there in Kamalghat, and we are working even for the children who are nearby our university by providing them English education, computer education. So with this, I again welcome you all for this today's program, and I hope that this program will really encourage all the students and also students, our alumni who has got government jobs through Tripura Engineering Service exam, is also encourage them to do very well in their career in the government sector. Aboni bagwino rwngsrwngnairokno kha bacha rwnani bagwi Phasalo Rabindra Shatabarshiki Bhavan ni hall nogo khlaijakha Urantopar Felicitation and Career Achievers Award Ceremony panda. Manjakha ICFAI University Tripura Vice Chancellor Professor Doctor Biplab Haldar no khobwi tei kubun professor rok. Abo hai kheno manjakha kwbangkuk student rok. Abo hai khe sokat rwmani bai student rokni bisingo bo nukjakha khatungmung. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum chini khorang. Phasalo Mandai Khorang hall nogo kaisa pandani bisingtwi 46 family ni 174 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha GS Bipin Debbarma tei Mondol Achuphang Abhijit Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Jindabad, jindabad. 11 Mandai Mondol jindabad, jindabad, jindabad. 11 Mandai Mondol jindabad, jindabad, jindabad. Juda juda party ni yakarwi phainai rok chwng 11 Mandai Mondol ni pokho hoite khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Juda juda party yakarwi BJP bana rok mane chwng tini khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Phainai rok party yakarwi BJP banner o phainai chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Nobagoto derjanai swagotom. Swagotom, swagotom. Nobagoto derjanai swagotom. Swagotom, swagotom. Nobagoto derjanai swagotom. Swagotom, swagotom. Aswk Onita Debbarmani twidulmung bai Mandai amchaini dalbidal bodol yakarwi 46 family ni 174 voters romkha BJP bodolni bana. Aswk borokno bodolni bana yapharwi lamjak sogwi naharkha GS Bipin Debbarma tei Mondol Achukphang Abhijit Debbarma, Mondol President Yaksu Premanando Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulo pandao kok sanani thangwi GS Bipin Debbarma sakha, chini jatini development no chwng sak sakno kasowi tongo hwnwi. Abo hai kheno kaso laiyawi joto thansa khlaiwi development khlainani nangnai hwnwi. Abo hai kheno dalbidal jwngjalo klaimani kok sakha GS Bipin Debbarma. Khajak tabuk tei bukhuk song. Chwng uansugwi naikha kai mokolni muktwi chini klainani pothe thangwi tongo. Chini Bharatiya Janata Party ni sorkar, Bharatiya Janata Party jebhabe kuno andolon ya, kuno kichu dabi ya, tarpore bo norokni o Mandai elaka o English medium school, Eklavya school, norok kundino uansugwi man, tini party hai jaga o Eklavya school wngwi tongo. Abono bada rina bagwi bo kwbangma neta rok thani bada rikha, tamo hinwi o elaka o chwng English medium school nangya, o elaka o kuno chwng chini bwsa bwtwi no porina nangya. Tini Eklavya school je building nok tisajagwi tongo, o jaga o BJP, CPM, Congress, Tipra Motha, INPT, SINPT, je tongmani party, borok bwsa bwtwi bo thangwi o school o poriwano, magna poriwano, poriglak de, poriglak de sare norok takhurok bukhurok. Abono suda bada rina bagwi nai, kwbangma borok kebo neta feta hinwi porichoi rina thangwi nai, contractor ni samung khlainai labour rok thangwi bui tok riphrigwi rohorkha. Hingke chini jatini development ba chini jatini unnoyon no sabo kasui tong, chwngno kasui tong na bwle, chini bukung barang thangwi kasui tong na bwle. To aboni bagwi chwng belai uanama singsa. Jati dophani kok le salai tongo. Jati dophani bagwi jokhon chwng khomota thangwi paio, khomota thangwi paikha kai, o jati, o dopha tamo obostha o tong, tamo kwlai tong, tei kebo khobor nanai kwrwi. Tamo khobor? He, block o bwswk rang phaikha, bo jaga tender bwswk wngkha, bo zonal o bwswk rang phaikha, bo sub zonal o bwswk rang phaikha, abo thikno hisab wngo. Kintu o rang, mane lama tangsa boran bagwi nangkha, abo khujnaiya. O rang, o elaka o kaisa school rina bagwi twi rijak wngkha. O rang kaisa pipe thel thepajak kha twi nungjana bagwi. O rang chini elakani development ni bagwi kuno jaga market shed kwrwi, kuno jaga school kaham kwrwi, thel thepajak kha, abo khujnanai kwrwi. Bastob kok abo. Kwbangma jonoprotinidhi tongo. Bini Bidhan Sabha bo swk jora twi area kwlai, bo sai simaya, MLA wngmani khe 3-4 bosor wngwi tongkha. Sai simaya bo bini elaka bwswk twi tong, bini elaka o koita school tong, koita national highway tong, koita state highway tong, bo sai simaya. Norok uansukwi naidi, chwng bwtwi hai somajo himwi tong, bwtwi hai somajo chwng tongwi tong. Jonoprotinidhi wngwi thango, sai maya. Kebo kebo tongo, emon jonoprotinidhi bo tongo. Suru rang si nango, rang, rang. Ani borok tamo wngwi tongkha, ban nailap kwrwi. O elaka o norok nai naidi. Kwbangma jaga bwswk somosya tong, lama tongo, lamani somosya tongo, twini somosya tongo, current ni somosya tongo. Koi din thangwi malai khe montri bai, koi din thangwi kok sai khe elakani bagwi, ani elaka o school nango, ano school ridi, ani elaka o teacher nango, school chalana thangna khe, ano teacher rohordi. Twi ani elaka o somosya tongo, twini bagwi engineer bai kok sakha, ba water resource ni minister bai kok salaikha, ani elaka o je kaisa hospital tongmani, o hospital no development khaina nango. Aboni bagwi mane malaikha, norok no nukha kaisa chithi swimani, nwng nukmaikha sadi, nukya. Tamoni bagwi saimani tongo, o elaka o jodi ang khlai rikha hwnkhe, ang jodi unnoyon khlai rikha hwnkhe, ang sabono rajniti khlainai? Sabo ani logi himnai ano sir madam rwnai? Aboni bagwi norokno jesuk tola khiklai toniman, boroknino kaham, borok abo hai uansugwi rajniti khlaio. Abo hai khe salo dalbidal bodol yakarwi BJP bodolni bana romnai kwtal voters rok saka, BJP bodolni samungno kha phurjagwi tei chini Tiprasa rokni thinangno swkangwi tlangnani bagwi samung khlainai hwnwi. Lamsogo, lamsogo. 11 Mandai mondolni phokke pokho hoite khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bole Bharat Mata ki jai. Bole Bharat Mata ki jai. BJP zindabad. BJP zindabad. BJP zindabad. Mandaini simi Molinni kokthum, Chini Khorang. Phasalo Kathalia RD block amchaini lukurok borokni document swnamnani bagwi rwmani tabuk phano manyakho hwnwi khadujak laiwi Kathalia ni simi Sunamura thangmani lama kasulaikha tongkosong lukurok. Abo hai patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha DC tei police. Patimungno twi tongkosong lukurok kok silsamung rwkha, PRTC swnamnani bagwi joma rwmani talnwi taltham wngwi thangkha, phiyaba tabuk phano rwjakya kho hwnwi. Aborokno naharnani hinkhe waire wai thangnani nango hwnwi. Abo bai belai kheno jwngjalo klaijak tabuk lukurok. Aboni bagwi paithago tei mungsa lama kwrwi wngwi lahar kasulainani nangkha hwnwi amchaini lukurokni kok silsamung. আজকে এখানটা? আমি পিআরটিসির লাই আমি আজকে এদিন কতবার আইছি। আমরা বাড়ি সোনাপুর নতুন বাজার। আচ্ছা, পিআরটিসি কত বছর আগে জমা দিছেন? এই বছর মানে জুন মাসে 6 তারিখ, 5 তারিখ না 6 তারিখ জমা দিছি। এখনো পর্যন্ত হয় নাই? না, না। আপনার কি কইছে? এইদিকে আইলে কয় সোনামুড়া যাইতাম, সোনামুড়া গেলে কয় এদিকে আইতাম, এদিকে গেলে কয় সোনামুড়া যাইতাম, শুধু এই অবস্থা। 2 সপ্তাহ। মানে আপনারা কি হয়রানি হইতেছেন এই হয়রানি বিষয়ে? হইতেছে। এই খবরটা নিতে পারি না, যেমন মাইয়ের ছোট একটা বাচ্চা আছে, মানে হে আইলে তো বাচ্চাটা রাখতে পারতাম না। আমি শুধু খবরটা নিতে পারি না, কোন দিন হে আর নিব দে। কারণ আমরা এইভাবে অন্যায়ভাবে আমরা পারি না, রাস্তার উপর আন্দোলন করতে পারি না। কিন্তু অন্যায়ভাবে কিছু না, না, আমরা নিজেরা সিদ্ধান্ত নিচ্ছি, এখান থেকে যদি কোনো রুগী বা ইমার্জেন্সি কেউ আসে, আমরা অবশ্যই পথ ছাড়ি দিব, তারা যাইব। ঠিক আছে। আর আমরা যাতে স্যার রাস্তা দেখেন, আমরা অবশ্যই ছাড়তে বিডিও স্যাররে জানান। Abai patimungno twi DC no sungjakmani yagulo sawi khna rwkha borokni thani pending samung kwrwi hwnwi. Borok lukurokni bagwino samung khlai tongo hwnwi. আজকে হিয়ারিং এ ডেট দেওয়া ছিল সকালে, মানে রেভিনিউর একটা মিটিং আছিল 11টার থেকে, ওই মিটিংটা as per SDM sir instruction মূলে আমি মিটিংটা অ্যাটেন্ড করছি, যার জন্য দেরি হয়েছে। এবং এই ইন্টিমেশনটা আমি অলরেডি দিয়ে দিয়েছি তার কাছে। অভিযোগ, 200-300 পিআরটিসি নাকি পেন্ডিং রয়েছে, এই বিষয়ে কাজ করছেন না আপনারা? না, পেন্ডিং আমার কাছে দেখেন, আমরা নতুন জয়েন করছি এখানে, 1.5 মাস হয়েছে আমার এখানে জয়েন করার পর। হ্যাঁ, আমি যা পাইছি তার সব করে দিতেছি, পেন্ডিং কিচ্ছু না। ইভেন আমরা আসার পর নতুন ডিসি যারা আমরা জয়েন করছি, এখন টোটাল সাতজন ডিসি হয়েছে। এবং এই যে এখন যে নতুন এসডিএম স্যার এসে, তাহলে সপ্তাহে চারটা ডেটে রাখছি, সোম, মঙ্গল, বৃহস্পতি, শুক্র। ঠিক আছে, আমরা চারটা ডেটে চারটা ডিসি আমরা হিয়ারিং। পেন্ডেন্সি তো তাহলে আগের থেকে নিশ্চয় করে রয়েছে, আমরা তো কারেন্ট সব করে দিই। আপনার কি নিউ জয়েনিং এখানটায়? এখানে 1.5 মাস হচ্ছে। 1.5 মাস। তাহলে জনগণের প্রতি কি আশ্বাস দেবেন আগামী দিনে কাজ করার স্বার্থে বা পিআরটিসি? আশ্বাস তো, আমরা তো কারোরই মানে ঘুরাইতে চাই না, না। আমরা যতটুকু পারি তারা লেগে কাজ করতেই আইছি। আমার কাজ হচ্ছে জনগণের লেগে সেবা দেওয়া, কাজ করা। Aswk abo hai patimungno rwgwi amchai gwnangwi nukjakha phla ka phla. Patimungno twi khangni bwkhakno mwthakjagwi thangkha thanglaisu. Abo bai jwngjalo klaikha joto tong kosong lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Chaya lama twi khe phainai kwbangma Bangladeshi rok Sipahijala hangkorni Talbidal Reserve Forest thaio nokthai swnamwi tongmani koktwma. A patimungno rwgwi Phasla Bishalgarhni SP Bijoy Debbarmani thani deputation yapharlaikha MDC Umashankar Debbarmani twidulmung bai Tipra Mothani kaisa bodol. Deputation yapharwi paimani yagulo koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi MDC Umashankar Debbarma saka, Bishalgarh tei Sunamra bwkhaksteni kaiba thana amchaini Kaisar Village Committee amchaio chaya lama twi khe phai tong phaimani yagulo sidi kaiwi baniya khlaiwi tongo hwnwi. Borokno kerongni raidano rwgwi dakti dakti tesa Bangladesh o kiphilwi rohornani bagwi Phasla Sipahijala SP ni thani deputation yapharjakha hwnwi. Tamoni hinkhe chaya lama twi khe haphaimani Bangladeshi Rohingya rok hasteo tongnai lukurokni sakathai segwi tongna hwnwi. Aboni bagwi belai kheno jwngjalo klaijak tabuk hasteni Tiprasa lukurok. Aboni bagwi dakti dakti saktharmung naharjaknani wngthong hwnwi aswk yapharjakha deputation. Khulumkha joto media rokno. Tini mo Sipahijala SP ni thani chwng kaisa memorandum rwna phaimani, kaisa letter. Karon chwng nukha oro chini Sipahijala district ni Bishalgarh ebong Sonamura sub division ni kwcharo chini atta bisi tongo. O atta bisi ni kwcharo je kotorma jaga, hajar hajar kani je jaga tongmani, khali jaga tongmani, o jaga o beaini bhabe phainai ang khnakha borok Bangladesh ni phai hwnwi, borok aro 200 theke 300 family o sei bhabe aro nok tangwi tongmani suru khlai. Tai tini ang chini SP saheb ni kaso phainai abono report rwphaikha, tamni hwnmale abo prosasonik dik diye sara abono bebostha khlainani sombhob ya, karon kamini, a gana gini kamini bororok, a gana gini thangwi se manliya borok, emon bhabe hingsro, borok thang, bongni ganao thangnani riya, naile borok tir bai koknai, naile khitarnai, da phunuknai, sikri sokor khlainai, abo hai khe chini borok rokno, local borok rokno a jaga thangnani riya. Aboni bagwi ang tini SP ni thani chwng chini Tipra Mothani wngwi nai chini YTF soho chwng abono podokhep nanani bagwi kaisa letter rwmani. Obono rwna bagwi abono chwng malai phaio tei chini SP saheb chwngno kok rwkha je abo nainai DM saheb ebong forest department bai kok salainai, proyojoniyo podokhep tana hinwi chwng tak naigan, bwswk podokhep nana, ar jodi najakya hwnkhe chwng poroborti o abono uchet khlainani bagwi tamo podokhep naiman abo chwng khlainai, tei chwng bongno a jagani tei bo rwna. Aswk deputation yapharmani jorao MDC Uma Shankar Debbarmano karwibo manjakha Bisramganj TTAADC Zonal Chairman Sanjay Debbarma, Pandab Debbarma, Babu Debbarma, Bimal Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum chini khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo hasta hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Hakotorni montri bokhorok North East ni kaisa hasteno mung rwkha Ashtalakshmi ni mungwi. National Seminar o Infrastructure Development in North Region of India pandao kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Haino hai huijak koktwmani bisingtwi Ambasa bolong bedekni adongrok khungsa malkhungo naitugwi manjakha kwbangma rangmarini bijra card. Hateo aboni hatidor 80,000 hai wnganw hwnwi sakha bolong bedekni khoroksa officer. Patimung Ambasa bwkhaksini 5 mile amchaio. Agartala ICFAI University Tripura ni saktharmung bai Rabindra Shatabarshiki Bhavan ni hall nogo khlaijakha Urantopar Felicitation and Career Achievers Award Ceremony panda. Manjakha ICFAI University Tripura Vice Chancellor Professor Doctor Biplab Haldar no khobwi tei kubun professor rok. Phasalo Mandai Khorang hall nogo kaisa pandani bisingtwi 46 family ni 174 voter chomkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha GS Bipin Debbarma. Phasalo Kathalia RD block amchaini lukurok borokni document swnamnani bagwi rwmani tabuk phano manya kho hwnwi khadujak laiwi Kathalia ni simi Sunamura thangmani lama kasulaikha. Chaya lama twi khe phainai kwbangma Bangladeshi rok Sipahijala hangkhorni Talbidal Reserve Forest thaio nokthai swnamwi tongmani koktwma. A patimungno rwgwi Phasalo Bishalgarhni SP Bijoy Debbarmani thani deputation yapharlaikha. Tabuk koktwma sukrubwi. Phasalo achomsa lamani buphang bai kwlaiwi sago dukhu mankha school ni SMC committee chairman Bindu Bhushan Debnath. Patimung Bisramganj thanani Jesurima school ni koktwma. Abo hai patimungno nukha hwnkhe no sago dukhu manaino twlangjakha sakham nogo. Paithak koktwma swijakmani joratwi sakham nogo sak naijagwi tongmani koktwma. Kisa sabai kaisa kotor patimungni yakni katikha school ni rwngsrwngnairok. এখানে জাস্ট 10টার মধ্যে একটা গাছ রাস্তার সাইডে একদম পুরা রাস্তা লইয়া ভাঙ্গিয়া পড়ছে, মোটা একটা গাছ। এবং আমাদের এই এলাকার বয়োজ্যেষ্ঠ ব্যক্তিত্ব তথা আমাদের চেসিমারি স্কুলের এসএমসি কমিটির চেয়ারম্যান বিধুভূষণ দেবনাথ, উনি আহত হয়েছেন। ওনার মাথায় প্রচণ্ড আঘাত লাগছে, পায়ের মধ্যে আঘাত লাগছে, হয়তো বা পাটা ভেঙেও গেছে, এরকম অবস্থা। এবং স্কুলের বাচ্চা আসলো, কপাল ভালো, একটু আগে পিছে পড়লে স্কুলের বাচ্চারাও পড়তো, ভাগ্যিস। তারপরে আমরা যখন আমি সামনে আসলাম, আমি তখন তারারে সঙ্গে সঙ্গে আমরা এলাকাবাসী মিল্লা একটা লোকাল গাড়ি দিয়া তারারে হসপিটাল পাঠাই। তারপরে দিয়া নিজেই যতটুকু পারছি গাছটা পরিষ্কার করছি। তারপরে আমি ফরেস্ট অফিসে খবর দিছি, তারা আইছে, মিলিয়া এখন সম্পূর্ণটা আমরা ক্লিয়ার করলাম। রাস্তাটা পরিষ্কার করা হয়েছে? হ্যাঁ, রাস্তা পরিষ্কার করলাম। এই জায়গাটার নাম কিতা? জায়গাটার নাম চেসিমাই, চেসিমাই জায়গাটার নাম। স্কুল সংলগ্ন? হ্যাঁ, একদম স্কুলের সামনে একদম ইনসিডেন্টটা। হ্যাঁ। তাহলে তোমার নাম কি? আমার নাম প্রণব দেবনাথ। তোমরা সবাই মিলে সেটা তাহলে রেগা করছো না? হ্যাঁ, সবাই মিলে এখন তাহলে যত ইনসিডেন্ট হয়েছে সঙ্গে সঙ্গে ফায়ার ব্রিগেডেও আমি ফোন দিলাম, ফায়ার ব্রিগেডে ফোন লাগতে আসলো না। তার লাগি একটা রাস্তার মধ্যে একটা গাড়ি পাইছি, ওই গাড়ির মধ্যে উঠাই দিছি। আমাদের এলাকার ওই আমাদের ছোট ভাইরা তারা লইয়া গেছে হসপিটালে। একজনই আহত হয়েছে না? হ্যাঁ, একজন আহত হয়েছে। Bureau Report, Chini Khorang. Phasalo Rajakhor Agulini Pragna Bhavan o National Seminar Infrastructure Development in North Region of India panda khlaijakha. Manjakha AMC ni Mayor MLA Dipu Majumdar no khobwi tei kubun adongrok. Students are felicitating our guests on behalf of Asolo puilano pandao manjaknai naruairokno lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulono hasteni infrastructure no swkangwi twlangnani kokbo sakha AMC ni Mayor MLA Dipu Majumdar. IDC আয়োজিত এই 3 দিনব্যাপী যে সেমিনার এবং তাতে যে সকল বিষয় আলোচনায় থাকবে বা আসবে বা যে সকল সিদ্ধান্ত গ্রহণ করা হবে, সেগুলি সারা ভারতবর্ষের উন্নয়নের সঙ্গে আমাদের উত্তর পূর্বাঞ্চলের রাজ্যগুলির ডেভেলপমেন্টের জন্য একটা বিশেষ রোডম্যাপ বা দিক নির্দেশ থাকবে আমার ধারণা। যেটা আগেও যেসব প্রোগ্রামগুলি হয়েছিল বা এই ধরনের সেমিনারে, তাতে আমাদের উত্তর পূর্বাঞ্চলের সঙ্গে আমাদের রাজ্য বিশেষভাবে আমি বলবো যে উপকৃত হয়েছে। ভারতের উত্তর পূর্বাঞ্চলে অবকাঠামো, যেটা আমরা ইনফ্রাস্ট্রাকচার বলি, যেটা ডেভেলপমেন্টের জন্য যে আলোচনা হয়, সেই শীর্ষক জাতীয় সেমিনারটি ইন্ডিয়ান বিল্ডিং কংগ্রেস এবং ভারত সরকারের ডোনার মন্ত্রক, পূর্ত বিভাগ, গ্রামীণ উন্নয়ন বিভাগ, নগর উন্নয়ন বিভাগ, ত্রিপুরা সরকার, আইবিসি, ত্রিপুরা পর্যটন উন্নয়ন কর্পোরেশন এবং আগরতলা পৌর নিগম সদস্য হিসাবে যৌথভাবে অর্গানাইজ করে। আলোচনার জন্য যে বিষয়বস্তুটা থাকে, ডিসকাশনের জন্য, যেটা অত্যন্ত সময় উপযোগী এবং যে গুরুত্বপূর্ণ, আমি বলবো, যে কোনো দেশের উন্নয়নের জন্য যথাযথ অবকাঠামো তৈরি একটি প্রাথমিক শর্ত। আমি অত্যন্ত আশাবাদী যে আজকের আলোচনা থেকে কিছু সুপারিশ উঠে আসবে, যা ত্রিপুরার পাশাপাশি উত্তর পূর্বাঞ্চলের উন্নয়নের জন্য ভবিষ্যতের রোডম্যাপ হিসেবে কাজ করবে এই সিদ্ধান্তগুলি। উত্তর পূর্বের মতো ভৌগোলিকভাবে পিছিয়ে থাকা অঞ্চলে অবকাঠামো উন্নয়ন আক্ষরিক অর্থে একটি চ্যালেঞ্জ এবং তা কাটিয়ে এগিয়ে যাওয়া আরও বড় চ্যালেঞ্জ। আশার আলো জাগিয়ে তোলে যে উত্তর পূর্ব বা দীর্ঘদিন ধরে দেশের অবকাঠামো সহ সকল ক্ষেত্রেই অগ্রগতি অনেকটাই করেছে। আজ সমগ্র উত্তর পূর্বাঞ্চল এবং সিকিম জাতীয় মহাসড়ক নেটওয়ার্কের মাধ্যমে সংযুক্ত হয়েছে। শীঘ্রই সমস্ত রাজ্যের রাজধানীগুলির সঙ্গে রেল নেটওয়ার্কের মাধ্যমে দেশের বাকি অংশের সাথে সংযুক্ত হতে চলেছে। আভ্যন্তরীণ জল পরিবহনকে শক্তিশালী করার জন্য প্রধান নদীগুলো অন্তর্ভুক্ত করে প্রকল্পগুলি তৈরি করা হচ্ছে। উত্তর পূর্ব এবং তার সামাজিক অবকাঠামো উন্নয়নে, বিশেষ করে স্বাস্থ্য, শিক্ষা ক্ষেত্রে উল্লেখযোগ্য অগ্রগতি অর্জন করেছে। অনেক হাসপাতাল, অনেক hospital, medical college, engineering college এবং ইউনিভার্সিটি ইতিমধ্যেই প্রতিষ্ঠিত হয়েছে এবং নির্মিত হচ্ছে। পর্যটন খাতেও উত্তর পূর্বকে দেশের বাকি অংশের তুলে ধরা হচ্ছে। সংক্ষেপে, অর্থনৈতিক প্রবৃদ্ধির ভিত্তি হিসাবে অবকাঠামোগত উন্নয়ন একটি ঢেউ আবির্ভূত হয়েছে। আমাদের ছোট রাজ্য এই ত্রিপুরাতে আমরা দেখেছি, 2001 আমাদের যখন মোদিজি যখন প্রধানমন্ত্রী হয়েছেন, উত্তর পূর্বাঞ্চলও উপেক্ষিত জায়গা ছিল, অনুন্নয়ন ছিল একটা সময়। কিন্তু আমাদের দেশের প্রধানমন্ত্রী, আমাদের বিজেপি নেতৃত্বে সরকার গঠন হওয়ার পর সবচেয়ে বেশি গুরুত্ব দেওয়া হয়েছে উত্তর পূর্বাঞ্চলকে। এবং সেক্ষেত্রে সবচেয়ে বেশি যদি লাভবান হয়, আমি বলবো আজকে এই জায়গায় দাঁড়িয়ে ত্রিপুরা রাজ্যের একজন নাগরিক হিসাবে যে আমাদের রাজ্য বিশেষ উপকৃত হয়েছে ডেভেলপমেন্টের দিক থেকে। Chairman Organizing Committee on behalf of IDC. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Phaisalo Tripura Cultural Organization ni saktharmung bai Agartala Press Club o kaisa kokthum panda khlaijakha. Manjakha Tripura Cultural Organization ni adongrok. Aswk hasteni artist tei instrumentalist rokno twi kwtal khlaiwi swnamjakha hwnwi sakha Tripura Cultural Organization ni adongrok. আজকে আমরা অনেক দিনের একটা ইচ্ছা, আমরা সকলে মিলে রাজ্যের ধর্মনগর থেকে সাবরুম পর্যন্ত যতটুকু পেরেছি আমরা প্রতিনিধি হিসাবে মিউজিশিয়ান, সিঙ্গার এবং বিভিন্ন আরো আর্টিস্ট যারা সাংস্কৃতিক কর্মকাণ্ডের সঙ্গে যুক্ত, ওনারা সবাই আজকে, বিশেষ করে ইয়াং জেনারেশন, সবাই আজকে এখানে ম্যাক্সিমাম এখানে এসছে। আমাদের আজকে একটা সংস্থা উন্মোচন করেছি আমরা, ত্রিপুরা কালচারাল অর্গানাইজেশন। এটা আমরা নতুন ত্রিপুরা সাংস্কৃতিক সংগঠন, সারা রাজ্যে এটার প্রতিনিধি থাকবে, সারা রাজ্যে এটার কমিটি হবে। কমিটি কিছুদিনের মধ্যেই মানে আমি আপনাদের জানিয়ে দেব। এবং এটা আমাদের ইচ্ছা আছে যে আগামী দিনে এটা সরকারিভাবে এই সংস্থা মানুষের হয়ে কাজ করবে। এবং আমরা চাই এই সঙ্গীত শিল্পী যারা এসছেন আজকে, শুধু সঙ্গীত শিল্পীদের বিপদে পাশে দাঁড়ানো আমাদের মূল লক্ষ্য নয়। আমাদের লক্ষ্য থাকবে আগামী দিনে এই রাজ্যের গরিব দুঃখী সমস্ত মানুষকে আমরা সঙ্গীত শিল্পীদের পক্ষ থেকে যতটুকু পারি আমরা হেল্প করবো, সাহায্যের হাত বাড়িয়ে দেবো সাধ্য মতো নিজেদের। তো এটাই আজকের আমাদের মূল উদ্দেশ্য ছিল। এবং আমরা ম্যাক্সিমাম সঙ্গীত শিল্পীরা বা মিউজিশিয়ানরা কেউ ছোট হতে পারে, কেউ বড় হতে পারে, সিনিয়র জুনিয়র, অনেক অনেক প্রোগ্রামে গেলে আমরা হ্যারাসমেন্ট হতে হয়, অনেক শিল্পীদের অনেক দুর্ব্যবহার পেতে হয়। তো সমস্ত কিছু থেকে পরিত্রাণ পাওয়ার জন্য আমরা একটা, এখানে অনেক সিনিয়ররা আছেন, নরোত্তম দাদারা আছেন বা যারা যারা অনেকেই আছেন, তো আমি ওনাদের জুনিয়র, আমিও, আমার থেকে জুনিয়র আছে, সবাই মিলেই করেছি আর কি। মানে ত্রিপুরা কালচারাল অর্গানাইজেশন এটা আমার নয়, এটা আমাদের একটা সংগঠন এবং আমরা এটা সবাই মিলে একত্রিত হয়ে এই সংগঠনকে এগিয়ে নিয়ে রাজ্যের সাংস্কৃতিক দিকটাকে আরো উন্নত করার চেষ্টা করব। Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum chini khorang. Phaisalo Hejamara RD block ni PAC chairman Sunil Debbarmani chaitokmung bai khorok doksi bwrwirokno bakjakha sewing machine, Kailapadani full band tei kirton khlainairokno yapharjakha kham. Asalni pandao BAC chairman Sunil Debbarmano karwibo manjakha BDO Manoj Murasingno khobwi tei kubun adongrok. Abo hai khe nangmani manwi khwnwi rok manwi khatung saklaikha amchaini lukurok. Belaino hambai. Chwng oro selai machine rikha, bishesh kore bwrwi rokno. Karon chwng jotono sai mano, tabuk dino income khlainani bagwi chwng jekunu ekta lama naitukna nango. Khe chwng bishesh kore bwrwi rok, tabuk je bwrwi rok jara bekar tongnai sikla bwrwi rok, bishesh kore borokno income bahai khe khlai rinai, abono chini government ni bo naharmung. Ebong chini desh ni Pradhan Mantri bini naharmung amtwino bwrwi rokno joriwi bwrwi rokno bahai khe income ni lama riman. Abono uansugwino chwng tini chini block ni theke, chini BAC ni fund ni theke chwng oro 60 jona bwrwi rokno selai machine pai rikha, borok jeno income khlaiwi bongni life no settle khlainani tei agami dino borok rang puisa o jemon sotingya tei amo hai wngnani bagwi. Aboni logi logi bishesh kore chwla rokno bo o jaga jara band party, jara kalbari rogo samung tangnai, samung band tamnai, borokno bo chwng charta group amo hai chwla rokno chwng oro band party rikha. Aboni logi logi bura rokno bo, bwrwichwk rokno bo jara o kirton, nam kirton khlainai rok, borokno bo char party chwng o jaga o borokno kirton khlainani je manwi aborok chwng tini yapharjak. Bureau Report, Chini Khorang. Pharsalo Gumoti District Health Department tei Tripura State AIDS Control Society ni thansa saktharmung bai Udaipur ni Panchayati Raj Training Center o khlaijakha HIV tei AIDS no twi workshop panda. Asalni pandao manjakha Gumoti hangkorni achukphang Debal Debroy, MLA Abhishek Debroy, Gumoti hangkorni Director Doctor Kamal Reang, Additional DM Subhas Acharya no khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulono sajakha talbidal koklam. সমাজকে ঠিক রাখতে গেলে যারা নেশা, সৎ পথ, অসৎ পথ, আজকে আমরা এই জায়গায় আছি কেন? কারণ মূল্যবোধযুক্ত মানুষের সংখ্যা কম। আমাদের এখন সবাই আছে আমরা profit and loss. ক্যান্সারে ত্রিপুরা রাজ্য কোন জায়গায় আছে? আমরা জানি কি ক্যান্সারে কোন জায়গায় আছে? রেশিওতে কিন্তু আমরা অনেক 1, 2, 3 নাম্বারের মধ্যে আছি আমরা বর্তমানে যে ক্যান্সারের যে পজিশন ত্রিপুরা রাজ্যে। এবার তার একটা বড় কারণ কি? তার একটা বড় কারণ সার্ভেতে এসছে যে সারযুক্ত খাবার। তো এবার আমাদের প্রফিট দরকার, লাভ দরকার, বেঁচে থাকি না থাকি সেটা পরের বিষয়। মাছ চাষ করতে গেলেও আজকাল ইউরিয়া দিচ্ছে, যেন আমরা প্রায় সময় বাজার থেকে মাছ কিনে আনলে আমরা রান্না করলে দেখি দুর্গন্ধ বেরোয়, that means কি তার মধ্যে সার দেওয়া হচ্ছে। আমাদের সবজি ফলন তিন গুণ চার গুণ বাড়ানোর জন্য আমরা সার ইউজ করছি, তার মানে কি আমাদের পয়সার দরকার। এবার পয়সা, এটা খেয়ে আমার ক্যান্সার হোক আর যাই হোক, কিন্তু পয়সার দরকার। তো মূল্য যদি না থাকে, বোধ যদি না থাকে, তাহলে তো সমাজকে তো কেউ ধরে রাখা যাবে না। সমাজকে ধরে রাখতে গেলে মূল্যবোধযুক্ত মানুষের দরকার। তো মূল্যবোধযুক্ত মানুষ কিভাবে তৈরি হবে, এবার মা বাবারা চিন্তা করতে হবে কিভাবে তৈরি করবেন। আজকে যেটা সংখ্যা দিয়েছে, আমি 110% শিওর, চার গুণ বেশি এইডসের রোগী আছে এখানে। বর্তমানে কোন জায়গায় চলে এসছে? প্রেগনেন্ট মাদাররা আসছে এইচআইভি, মানে এইচআইভির ইয়ে নিয়ে, মানে বাচ্চার এইচআইভি, মা প্রেগনেন্ট কিন্তু মা এইচআইভি রোগীগ্রস্ত, এরকম অনেকগুলো কেস এসছে। আমরা গভর্নমেন্ট এটা যদি আমরা এমফেসাইজ করি, তাহলে যেরকম গভর্নমেন্টের খারাপ হবে, সমাজের খারাপ হবে, তো এটা আমরা বলতে চাই না। 12 বছরের প্রেগনেন্ট মা আসে এখন, 12 ইয়ার্স, আমাদের গোমতী জেলা হাসপাতালে এসছে। তাহলে আমরা যদি অ্যাওয়ারনেস, অ্যাওয়ারনেস কি? অ্যাওয়ারনেস কারা করবে? কে করবে? আমরা তো এই যে সংখ্যা বাড়ছে, আগামী দিন যখন সংখ্যা আরও বাড়বে, তখন আপনার এই যে আমরা ব্লাড দিই না, এটা যদি এখন যদি আটকানো না যায়, তাহলে দেখবেন এই সংখ্যা প্রথম তো দু গুণ, তিন গুণ, তারপর 10 গুণ, 20 গুণ, 25 গুণ হয়ে যাবে। Udaipurni simi Rajimni kokthum, Chini Khorang. Pharsalo Udaipurni Brahmabari amchaio kwtal chengjakmani District Animal Hospital, ribbon rawi District Animal Hospital no chengwi rwkha Montri Pranjit Sinha Roy tei Montri Sudhangshu Das. Asalni pandao manjakha MLA Abhishek Debroy, MLA Rampada Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulono pandao kok narwkha pandao manjaknai narwairok. মন্ত্রী স্যার সুধাংশুবাবু ছিল না, ভগবানবাবু ছিল, তৎকালীন যারা ডাইরেক্টর ছিল, এবং এখানে সাক্ষী যারা আছেন, অন্য দূরের থেকে না থাকুক, সাংবাদিক বন্ধুরা বলতে পারবে, যে আমরা সেখানে এই সমস্যাগুলোকে এই ধরনের লুটতরাজ মুক্ত করে দিয়েছিলাম। এবং যদি দীপা নায়ক যে আছেন, আপনার রেকর্ডে দেখুন যে অবস্থা এখন লাভজনকভাবে একটা কি মানে ফিশারি দপ্তরের পুকুর, মানে দিঘি। তো আন্তরিকতা থাকতে হবে, চেষ্টা করতে হবে। এই জন্য আজকে বলছে যে গোমতী জেলা আমাদের প্রয়োজন থেকে বেশি আমরা সাপ্লাই দিতে পারি। এটা অনেক জায়গায় আছে, তৈরি হচ্ছে, নতুন নতুন পুকুর তৈরি হচ্ছে, জলাশয় তৈরি করা হচ্ছে। একটা সময় কথা বলতো রাজ্যের মধ্যে, যখন তখন বামফ্রন্ট সরকার ছিল, সরকারি রেকর্ডে বলতো যে যদি আমাদের 10,400 কত 91 বর্গ কিলোমিটার রাজ্য এখানে, তা আমাদের প্রায় 65% উপরে আমাদের ফরেস্ট ল্যান্ড, বাকি আমাদের কাছে এগ্রিকালচার থেকে আদার্স ল্যান্ড এটা হবে। তো তখন দেখা গেছে যে এত পুকুর বানিয়েছে যে আমরা সব পুকুরে আছি, আমাদের কোনো মাটি নেই নিচে। 10,491 বর্গ কিলোমিটার রাস্তা ফরেস্ট বাদে সব হয়ে গেছে, তারপরে মাছের অভাব চলছে। আজকের দিনে সেই জায়গায় নেই। সরকার প্রকৃতভাবে যে বেনিফিশিয়ারি, তার কাছে পুকুর আছে বা তাকে পুকুর করার সুযোগ সরকার করে দিয়েছে। প্রায় এখানে পুকুরের 90,000 টাকা একটা সময় দেওয়া হয়, এখনো দেওয়া হয়, যে যেমন পুকুর করা যায়। তাহলে কি পার্টিকুলার একজন যে ব্যক্তি করেন তাকে সুযোগ হচ্ছে, সুতরাং তার প্রোডাকশন বাড়তে বাধ্য। Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang. Haino hai auto malkhung sonairok bus malkhungni passenger rok tisawi twlango hinwi khadujak laiwi lahar kaso laikha bus malkhung sonairok. Patimung Omorpur Notun Bazar Agartala thangmani laharo. Abo hai kheno a bus malkhung chaloknairok borokni jwngjalni kokno sawi khna rwkha. Phaidi abo hai kheno khnawi nailaiano malkhung sonairok tamo hinwi sakha tabuk. সময় আছে, সেটা গায়ে বই রয়েছে না, পর বুক যাই না। আয়া কি দেখছেন এখানে? রাস্তা অবরোধ হয়ে রয়েছে। কি কারণ রাস্তা অবরোধ জানেননি একটু? তারা আর কোন বাসের ড্রাইভার কি মারছে টারছে, অমরপুরে লেগে রাস্তা বন্ধ হয়ে যাচ্ছে। কয়টার থেকে বেরোছেন আপনারা? আমি 6টার থেকে বেরোছিলাম। আয়া দেখুন রাস্তা অবরোধ 6টার থেকে। এখন কয়টা পর্যন্ত, এখনো পর্যন্ত আছে অবরোধটা? মোটামুটি 3-4 ঘন্টা তো হয়ে গেছে গা, বই রয়েছে। অনেক কোন সময় খুলে যত অনেক বাস গাড়ি আটকে রয়েছে না? হ্যাঁ, হ্যাঁ, অনেক লোক, মানে আমাদের তো অনেকটি গাড়ি আছে, এগুলো আটকে রয়েছে। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo hasta hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi Chini Khorang. Khulumkha. Khulumkha, joto Tripura hasteni luku.